Yesu Hkristu ngu kadai rai ta ngu shaloi gaw, ndai Chyum laika mungga rai nga ai. Mungga hte anhte jung noi let asak hkrung ai lam gaw, Yesu Hkristu hta jung noi let asak hkrung ai lam majing rai nga ai. Nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang mungga hta jawm n-gun la lu na re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dahpawt anhte jahkring mi jawm n-gun la lu na matu ga baw hku na gaw, Yesu hta jung noi let asi law law si ga, ngu ai ga baw hte jawm n-gun la sa wa ga. Chyum laika hku na gaw, Yawhan a laika daw kaba 15, kaji 5 hpe anhte jawm madat hkam la ga. Yawhan 15, kaji 5. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai, kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Dai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta, dai ni anhte makam masham hte ahkyak ai makam langai gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hte mungkan ga tu matu hkrung mahkrung mahkra hpe hpan tawn da ai, ngu hpe kam ai lam rai nga. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe hpan tawn da ai, ngu hta shi a yaw shada lam hpe anhte chye lu ai. Chyum laika hta shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hpan da lam, yaw shada lam, law law nga ai hta, grau na gaw, ndai yaw shada lam ni hta anhte gara kaw mu lu ta, ngu shaloi, shinggyim masha num hte la hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang bum sumla hte maren hpan tawn da ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai shi a hkrang bum sumla hte maren hpan tawn da ai yaw shada lam gaw hpa baw rai ta nga yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte matut mahkai kanawn mazum nna, asak hkrung nga pra let, rawt jat galu kaba wa lu na matu rai nga ai. Dai ni anhte bung ai shada da anhte mai kanawn mazum ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw laksan ahkaw ahkang jaw da gaw, shi hte matut mahkai lu na matu, shi hte bung ai hku na anhte hpe hpan tawn da lam rai nga ai. Rai timung, yubak mara gaw, anhte a Karai Kasang hkrang bum sumla hpe jahten kau ai lam, daw hten shangun ai lam byin ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai. Rai timung, Yesu Hkristu shinggyim masha sa tai let hkum shan dagraw la ai ngu hta, shi gaw Karai Kasang a hkrang bum sumla majing hpe dagraw da lu ai, n jahten kau ai, yubak mara n kap ai wa re hpe bai mu lu ai. Dai majaw, anhte Yesu Hkristu hku na, anhte Karai Kasang hte matut mahkai kanawn mazum lu na ahkaw ahkang lu wa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte matut mahkai ai, ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu hta jung noi let asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu mung shi a sape ni hpe tsun da ai hta, mi anhte na lu sai Chyum laika hta, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nga, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga ai, nga, ngai hta jung noi u da, ngai mung nanhte hta jung noi rai yang, nanhte asi law law si wa na, nga. Dai ni anhte Hkristan ni a kamsham ai ni a asak hkrung lam gaw, Yesu Hkristu hta jung noi let asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai rai nna, dai ni anhte mai kaja asi law law si wa na lam rai nga ai hpe anhte Chyum laika ndai hta mu lu ai. Dai hta dai ni anhte Yesu Hkristu hta jung noi let asak hkrung ai, ngu shaloi, myit yu na lam nga hku re. Dai ni anhte Yesu Hkristu hta jung noi ai ngu hta, lam mali hku na anhte mu mada lu ai. Shawng nnan gaw Yesu Hkristu ngu kadai rai ta, ngu shaloi gaw, ndai Chyum laika mungga rai nga ai. Mungga hte anhte jung noi let asak hkrung ai lam gaw, Yesu Hkristu hta jung noi let asak hkrung ai lam majing rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a chyum mungga hta anhte galoi mung manoi manat let anhte jung noi ai asak hkrung lam gaw asi law law si shangun ai. Lahkawng hku na gaw, dai ni anhte Yesu hta jung noi ai, ngu gaw, dai ni Karai Kasang gawde da ai anhte kun dinghku, nta dinghku hta jung noi lam rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta dinghku ngu gaw, Yesu Hkristu up hkang ai dinghku rai nga ai. Anhte a shinggyim masha ni a myit ra ai lam hte gawde da dinghku n rai nga ai. Dai majaw, tinang a nta hta ngwipyaw ai hte, simsa ai hte, dum nta masha ni arau sha jawm nga lu ai shada da madat mara let, dum nta hta tsawra myit hpring ai lam gaw, dai ni anhte Yesu hta jung noi ai asak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nta dinghku hpe anhte grau nna, Yesu hta jung noi let asak hkrung ai rai yang, asi law law si wa na lam nga ai. Masum hku na gaw, dai ni anhte Yesu hta jung noi ai ngu gaw, nawku hpung hta jung noi lam rai nga ai. Nawku hpung a baw gaw Yesu Hkristu rai nga hte maren, anhte nawku hpung hta jung noi let, anhte asak hkrung ai rai yang, anhte asi law law si wa lu na lam rai nga ai. Rai timung, ndai hta nawku hpung ngu hta dai ni grau na tengman ai nawku hpung rai na ahkyak ai. Dai ni na anhte a makau grup yin hta, anhte a asak hkrung lam hta, n jaw n gang ai hku na hkaw tsun let, nawku hpung hpe woi de ai, hpung hpe woi taw ni law law ma nga ai ten rai nga re ai majaw, dai ni anhte tengman ai nawku hpung hta jung noi let, asak hkrung ai rai yang, anhte asi law law si wa lu na lam rai nga ai. Jahtum na langai gaw, dai ni anhte Yesu hta jung noi ai ngu gaw, tinang a amyu mungdan hta jung noi ai lam rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte amyu masha ting hpe lata la ai, amyu sha ting hpe shalawt la ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw dai ni Yesu hta jung noi ai ngu gaw, tinang a amyu mungdan hta anhte jung noi let, tinang a amyu hpe tsawra let, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte Yesu Hkristu hta jung noi let, asi law law si ga, ngu shaloi, ndai lam mali hpe anhte myit dum let, dai ni anhte asak hkrung lam hta asi law law si ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re.